Maye, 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 maye. Ushukela uphelile manje. Sifiso! Sifiso! Izapha ngoku! Yes, old lady. Skhiphana. Sifiso. Ngwana gqiba ushukela. Jonga, jonga, jonga. Akunashukela, ngwana gqiba ushukela. Mna, cha mama. Inoba isigqibe ngokwayo. Usigqibe ngokwayo. Ushukela ukwazi ukuhamba. Awukwazi tu ukuhamba. Eh, Siso, cela uye phaa kumakhelwane uyondicelela ushukela ngoku. Yho hayi mama, kaphinde. Yho hayi, abantu ababuza imibuzo emininzi. Siso, thatha. Ene ungabuyi apha ngezitori, ubuye noshukela. Every time itiye, ushukela, utyiwa. Hayi le ndlu le yishopu. Yho. Uwe Sifiso. Yho mntanam, yintoni exista apha namhlanje? Molweni MaDlamini. Eh ndize uku eh uku ima kuqala. Umama wakho unjani? Utata wakho unjani? Uyapasa kodwa esikolweni? Ewe MaDlamini, wonke umntu urayithi, wonke umntu urayithi. Ukhangela unqinile ke mntanam, bayakutyisa kodwa ekhaya. Yebo MaDlamini, bayandityisa, bayandityisa MaDlamini. Ulibele, yintoni ke eza kuzisa apha xa ulibele? Um ushukela, umama ungithumile ukuthi ngizoboleka ushukela. Ushukela kaphindi last week bekuyitshiwe. He. Yho. He. Yintoni athatha ixesha elide kangaka? Uye kumakhelwane okanye uye eJozi? Hayi. Mama, uyambona uMaDlamini? Yho, uthetha kakhulu. Undibuza ngesikolo. Weight yam. Yonke into. Ndiphe nje ushukela. And next time uhambe fast uthethe less. Perfect. Ngoku mama ndingaresta ngoku. Resta. Buyela and ubuyisele isityezo. Olady kaphinde. Hayi kodwa olady hayi. Yebo.